Aphrangsi nangtum kadokave aphanta APHLC along klemrapet lapen kaprek kaprek political party lapen social organization along klemrapet songjapo songjapi atum aphanta neli aphrangsi ning aklong pen ning keme akardom nangpajirlo, kardom. Lasi neli pining pinang latum angno kevang apor tame dokoklo jo, baji 9 ra minute 15 an ke dokoklo. Neli asap mobile along setting chokche chetbom. Lasi ase dolo ne ave ne ho nangtum aphan nangpachinidet si mebom. Lasi muhet jong bang ase avedet pusi pu. All Party Hill Leader Conference. Jasemet APHLC Hamren Town ahin pensi nangtum aphan klardak mate All Karbi Anglong arat atum ta isi ning keme ning aklong pen nangtum aphan kethanji aphansi neli chesiklo. Lasi neli kethan ponji akaprek kali, itum All Party Hill Leader Conference ahin, party ahin pen puthot kevangji 2024 MP election along party itum a-candidate aphan mane ongdung a-vote pen kapehai longji aphansi pini nanglitum aphan songjapo lapen songjapi atum aphan keklem kedamji kachepaduk nangji lapen keklem lahai aputhaksi nangtum aphan than ponji. Lasi jasemet kedamtang 2022 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council 36 ilitum a-APHLC party pen kachepatedun halaso election along itum 36 sitame ong-edet, mane ong-e chotchot, mane hai un-e chotchot laso vote pensi itum kerem. Lasi neli ahin pen Karbi Anglong arat aphan isi kepachini kangtung abangke itum chepadukchetlo pulote itum Karbi Anglong itum arni keme nangkeleji aphan tebokhetlo pusi neli All Party Hill Leader Conference Hamren Town nanglitum aphan ahin, nelitum ahin pen nanglitum aphan ta ajahak alamthe thekthedet sitame nangtum aphan kepachini aphansi bor-ilo. Lasi kevangji 2024 MP election along le itum a-party pen haivekji pusi pini nanglitum aphan neli Facebook Live along pen sitame klardak pen nangtum aphan pachini ingtung. Lapen ke itum ningkan 23, ningkan 15 Congress a-government lapen non BJP a-government ningkan 7 dambom along sitame West Karbi Anglong jasemet homosti 9 dak MP pen, MP ta dak West Karbi Anglong pensi kemanlo. Karbi Anglong a-CEM ta dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong pensi kemanlo. Sitame pini theklonglo Hamren a-town along asonson ba Kheroni lapen hapu Jirikindeng apart lapen ke pu Umpanai, Amri lapen ke Chinthong havar sitame itum theklonglo, konsi kachingthur kachingthur theklo. Lasi ningduk meme lahai alam kurkimo damlo pulo tangte ningkan 23 dhemali kali. Neli ta politics abangke 2007 along pensi ASDC along branch a-secretary keklem kechengsi lo. Aphi thu 2012 malom alam ke papa ko, laso Horen Sing Bey non kedobom Karbi Anglong a-MP, alanglitum ahin pensi nangpinkhat nangklem, laso ke papa pusi dolo. Lapen aphi thu Congress pen alliance ta dothulang, laso aphi tame remdetlo. Lapen aphi thu abangke ASDC along dobom dobom pen masi monit avedetlo. Lasi rajniti keklem pulote rat ta do nangji pusi itum India a-country ke democratic a-country pina pusi dak abangke election kethur pen kehai amonit a-leaders aphansi rat ke hok nangkokji lapen kam klem unchotji lapu ahisap pensi puthot neli abangke National Party along abangke dam tungte, athe halatum abangke ladak Karbi Anglong along kopima itum keklem kachepaduk ale abangke mo ha Delhi asorsi ale abangke cholongji lapen Assam State asorsi nangchopipo ale abangke. Laso pusi neli abangke National along abangke klem ingtungte pu alamthe abangke. Lasi regional hiyan pulo tangte rat ke-ong, rat kacheto abangke APHLC party lo. Lasi APHLC party along kedamtang 2020, kedamtang 2019 abangke neli MP election ahut J I Kathar itum party a-president aphan counting agent lo. Aphi thu ke West Karbi Anglong abangke pan ingtang oi delang pusi ASDC atum nangponthudet lilo ko, nangponthudet man, nangponthudetlo. Lasi aphi thu abangke neli checharlo, latum along abangke angring ave. Then Politics ahormu ke he pen ho ahormu ke kali. Rat aning kangsamse, rat aning ke dokdelo pulotangte, rat kachiruilo pulotangte, mane tongsekot ke jakong vang un-e. Laso ajoine pensi pini jasemet APHLC party along abangke kedamtang MAC election along sitame ong-e chotchot, mane kerem abang ong-e pikpik pensi kerem. 200 ba 300, 400 ba 150 lason pensi kerem adim si ke-onglo lai along 16 along sitame. Laso ateng pensi neli APHLC party prapjin pen Karbi Anglong arat aphan tovar keme keja ponji abangke chichar dak apotsi neli APHLC party along vanglo. Lasi pini pen chenglok abangke ilitum party kapehaiji aphansi anuttin APHLC along kachesong asongjapo asongjapi atum aphanta ning aklong pen choningrilo. Lapen itum rajniti keklem ke komane ke akeng atekok atum ta dokok tahai, komane ke anun thongjong atum ta do tahai, komane ke arje langme ra ta doji, komane ke arje langno ra ta doji, ladak kachingdonde, iri chimun kachingdonde asonthotsi doji. Lasi ladak abangke itum kachepekeng nangji abang akenangsotlo. Pen problem abangke neli choningrilo, anuttin alongle problem klang pusitame prapjin pen kesok serak pen itum kachidiya seroi abangsi neli abangke kar-ilo. Lapen ladak itum party along klem rappet ke neli kejok anta ning dokchet, ning dokdechet pu ahormu abangke avelo. Neli ke kachinghon isivet atenglo, anuttin asongjapo asongjapi aphanta neli ning aklong pensi kaningje. Kanghon kangjinso neli homanlo. Itum party along klem rappet anke Karbi akhei aphan an ba tribal akhei aphan anke lalo neli ning aklong alam ke. Lasi neli kedamtang government kachari aphan ajihak sorsa nangkokpo jo alamthe abang, sorsa nangkok alamthe abang ahoksi kipu. Neli lam kachedanji aphan le neli kevang ta kali. Lapen ke neli kachedan ta ingtungte. Lasi nanglitum aphan neli kipuji pu abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen lo 26 MAC ta nanglitumsi kehai. Lasi laso ateng pulote dak ke opposition party kavedet. Lasi la nanglitum social media along thek pelok pelak pen nangtum agyan abang, mane nangtum kamatha abang chikirla ponpe pulote hadak session hall along nang debate dun varet pu abang amonit kavedet pu tahai. Lasi kamatha aklong pele abang akenangsot nanglitum kadokave aphanta. Lasi neli theklong Hamren 30 department do, Hamren along sitame ASDC atum 1995 1 April MOU kachetok along pensi 30 department kevanlo pusi pulo. Lasi laso ateng pen le langdam pulote dak abangke 30 department along ta pini arni theklonglo. Bisar alam PWD department pen. Pini arni anta Hamren town along ba Hamren angkang ba West Karbi Anglong along PWD department pen tovar kebui pu abang neli theklongledet nahok ta. Nombor isi. Nombor hini, PHE department pen lang pen Ringver lapen Rialvar lason akaprek kaprek arong rup along kachingthur thepin arong rup pen kahumri dam pen, officer dam pen kahumri dam pen, mane mesen mesen kejun alang avarsai kepi pu ta neli theklongledetlo. Kethom, Forest Department along nelitum kedamtang Langhemphi border a-rally aphan tangka poisa rat kedam kevang kejoi keji aphan penang APHLC along klem rapet Hamren town along asongjapo atum pen poisa ilong long nelitum kachorong dam, kachini kachethek laso officer atum aphan kachorong, mane kachohang dam, donation kachohang dam. Penang ladak ajihak asakurial keklem officer atum nangchethanlo. APHLC nanglitum aparty pen keklem pangtangte pulote arnisi arni itum akhei sungkrung jibon pusonsi pu athe power amukha do ave ke thekdaklo pini. ASDC a-government lapen Congress a-government ahut jat punoi seta halaso ahut rat kachongdat avarsai available tangka juilo halaso ahut. Sitame non abang pini theklonglo Karbi Anglong a-CM rat ke-ongdung asuri suri arat angno si alangli ka-announce. Pini bisar alam Dongka pen Hamren atovar ba Dongka pen Langhemphi atovar ba Jirikindeng to Kheroni ba Kheroni to ha Umkhirmi lapuson atovar aphan akuti si an an akuti lone 100 crore pupu mati hadi laso a-crore ke lake ningje pakejoi lo. Laso a-crore apoisa ke keklem ta abang, kecho ta abang, atovar abang ke ningkan isi ta damde. Hala abang itum chelang pame nang. Hala helo neli puji pu abang ke. Chelang pameni lamthe me nanglitum ke apor ave, in charge chipi nangpo hadak. In charge chipi bang pho throk ba isi a-committee seng pensi hadak in charge pachelang pame pame pensi kam paklemkledet pusi pini arni Hamren pen Dongka Linchikaro ta ningkan ko-an lo, 1.5 bosor ta avelang. Non ave mati tovar avepinlo ke. Lasi arnisi neli party meeting aphan dambom, Hamren pen damlo, Bojar mi pen Bojar ban dak ta gari a-tyre isi puncture detlo. La-an larpon thuphlot. Ako Bojar ban athana pen ha Vothatlangso kapele ta ako tyre isi puncture thudetlo. Hala tika berchet isi ahem tap do. Halaso ahem tap pen bang puncture thudet ke Hamren ta chevang un-edetlo, Vothatlangso le dam ta kehelo. Neli ta ning siksak lo, kasedenglo. Vekpon lo, Vothatlangso kele ke aring detlo. Lasi Vothatlangso kele pensi puthot tyre kachenam thu kadokave lapusi party meeting along ma kele penlo. Lasi lason akeduk kesung kachetong ponpon party keklem along. Lasi neli puli pu abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen West Karbi Anglong pensi MP ta kemanlo, Karbi Anglong a-CM ta kemanlo, sitame pini arni an ta mesen atovar ke dunlongledetlo, lapen ako dunlonglelo la non a-government along neli puli pu abangke. Athe non 2024 ke kerempo ke neli puli pu abangke. Rat meeting along nangdun omone, nangtum nangkekroi le nangkedun kali, neli puli pu abangke. Latum apok aphansi nangkedun chon along. Apok dokok, apiso aso do, pen osomar lo paporhe nangkok. Athe pini theklonglo, kerengme angdeng nangle-etlo itum akhei. Kerengme angdeng pute kopilo. Itum aphan direct funding pulo, Delhi pensi direct tangka nangle pulo. Pi pulote pini sungthu muchot ke. Aphrang Assam nangvorpet, na Delhi pen Assam nangvorpet, Karbi Anglong, Assam nangpekekpet, hoke la-an sungthu thedet. La itum chini nangpo Karbi Anglong arat ta. Lasi neli kachechar ateng pulote itum ningkan ingkoi aphrang phurui pen an kapangvuisi itum kechocho. Neli ta bihek ako chodun longlong lang. Halaso angdeng nanglerokji moning an bak ke neli kachechar dam ateng te. Ke-ongdung intellectual atum pen ke-ongdung arleng kesang si kaningjelo. Pining ke jene tene parchikpo. Atheke non Phre chiklo lo. Apotsi pining ke chiklo jonthom avelo, apotsi parchikpo. Seta moning abangthu ke itum akhei, itum akhei kali. India adang lapen Assam angkang arlo ba Karbi Anglong along ta kesung mane thetan ya. Atheke lockdown ningkan hini dokok. 2021. Lockdown ningkan hini dokok ajoine pen khei abangke sungkrung khangjanglo. Laso lockdown ahut pen nang ke kalukson thetanlo, ke keklem ni ahut klem longle, kelong ni adim longle, kecho kecho nangbom. Lahai a-problem pen masi pini abangke Karbi Anglong arat ke dukdetlo, ke-ongdung asongjapo asongjapi pen kaprek kaprek social organization along keklem lapen sai kachotiki atum pen chenglok thu ke kesung angdeng si dokoklo non, neli pen chenglok thu ke. Laso apotsi pini ruling party along meeting along arleng dopikpik mone seta la itum APHLC lapen kaprek kaprek a-party along kedo atum ning kebi ni alam masi ave. Lalo. Atheke thekphrong West Karbi Anglong along kosonsi kapadevelop pen Karbi osomar aphan bang ko-ansi sakori kepi ma. Neli Diphu Medical College damlo, neli sarbura aphan kachepon ahut, hadak Karbi a-nurse pi ke theklong inutvet, neli kedam ahut. Lasonsi nangmanlo. Hadak Hindi si kaningje nurse pi atum anta. Hadak neli kachetong ke kaprek kaprek akhei heloving heloving a-district atum pensi kevang la nurse pi atum anta. Lason pute itum therak chi-inso methang adim pute. Lalo, lapen neli kechokche kelele dokok tahai kaningje, lasi karju atum aphansi nangdiya boksi ningthelo. Lapen hini neli puthuji abangke, jasemet border kedo a-Karbi atum aphan jinso meme, pini pen nini aphrang neli along kevang Tapat asarong asor pu Langhemphi aparchet Meghalaya border. Lasi alanglitum kevang abangke torch nang order pitha, bongphli pho bak a-battery dum throksi dum nerkep a-torch ason pusi pu. Pi aphanlo, o netum ke ajo mekjangji, ajo mekjang longle. Pi, non anta lason a-condition si dobom lang di pu. O dobom lang pu. O, pu. Lasi chok neli nang order pipo pusi charonglo. Lapen ke haladak ningkan ingkoi ra kethom national government kevang abangke ladak border ke dak pen dak an ke Lake Karbi Anglong, Assam alongle, Karbi Anglong alongle pote phardak noi. Dak gate bari cement a-gate arbak kethom thom bak a-gate somdam tan noi. Anke jok ta nang vote pho helo. Lapen jasemet Hamren aphan nanglang thithe nang. Number 1, Jirikindeng, Mukoilum, Umkhirmi, lapen ke Langhemphi, Khanduli border, jasemet non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli isi kachiningri kangtung abangke, gate abang thedung a-gate hadak bisi phardak si Karbi Anglong along kedo arat atum aphanta hanti aning aklong aning kangsam pen apiso aso pen kedo rengdok rengni kapedo longji aphansi neli jasemet pini ungve Facebook Live kevang ke nanglitum aphan laso Karbi Anglong along te kachari akethe keding aphan pen chenglok pen karju kadokave neli jirpo neli jirpi song along klemra per songjapo songjapi aphanta bangso alam pachini ingtung. Lasi hadak arat atum nangchethanlo penang kesung. Han non ako ke hanmu pensi kachi-ap chotlang. Seta mo arnisi bak ke kaprek kaprek angdeng le thurok pulote lake adaito ke ruling government along kedo, power kedo atum alongsi adaito lo lake. Kaprek kaprek atum a political party atum abangke adaito avedundeji. Lasi lahai atum neli kaprek a-party pule kipu varet pu alam kali, seta itum a-party Karbi Anglong hiyan seta BJP APHLC pu seta Karbi hiyan itum ning kachingsam seroi, lapen ke kachidia seroi, kachirap seroi abang kenangsot. Lasi laso ateng kachari pulote kevangji 2024 MP election abangke itum national party aphan ningkan 23 kapevang ke ale abangke nelitum theklongle. West Karbi Anglong arat abangke homosti sirkep arat abangke pini theklong Chinthong havar konsi kachingthur kachingthur the. Tovar kroi put lake nonsi kehut, non kehut. Ninte ningkan 20 aphrang kopilo nangtum keklem ada. La non kehut ke chupindak ri lapen Karbi Anglong arat ta asap ta diang nelo ke. Nangtum klem thai nangpo lahai ke. Pen Karbi Anglong arat jasemet hem hobroi angselang, ting hobroi ahem angselang. Chijinso meme. Diphu along hem chardon dolo mene he. Ta Karbi ahem det kali mati la. Kaprek kaprek akhei atum neli Diphu ta ingko chu arve dak dam. Hadak kedam alamthe abangke dukandar atum pensi chingkilo penang an. Pen hotel, jasemet thedung thedung hotel pensi bepari atum pensi chingkilo. Kachingki alamthe abangke neli saju namlo. Min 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 atum pen chingkilo. Business kosonlo. Kedamtang ningkan 20, 2020 aphrang ma business keme. Mane 2020 pen 2023 angbong la ningkan 3 angbong kosonlo pusi arjulo. Alangtum nangkethak abangke 2020 pen 2000 adak ningkan 20 angbong ke business mepik pusi alangtum chipu. Pen 2000 pen 2023 angbong anta pining lipchet pusi pulo to. Elong adukan hotel thedung nila, hotel amen pupelo Diphu along. Hadak ke monthly si 1 lakh bhara, lakh isi chiklo nang bhara. Amatsi halaso amonit pen chingkilo. Ene ke nelitum bojar mesen ke dak arnisi 80,000 ba ketiaba 1 lakh 30 lason selling do. Seta pining angbong abangke 15,000, 10,000 lake jordetlo te bojar kemenei le pusi chipulo ta. Lapen son tha kaprek kaprek choipi adukan along. Kedamtang ke nelitum arnisi along pen 20,000 ba 15, 30,000 an jordet ta do seta. Pini arni 30,000 kapepleng aphan ke irui rui ni bak jor tik koson sang kethan lo. Pen bojar along monit ave. Monit kave alamthe kopilo, monit arideng poisa avedetlo. Rat athengno finance ke 100 crore puji ho. Hala sound system na mepikpik mati. Enelo lahai ke. Neli pu ipu bang. Bang keklem ta bang, kecho ta bang, bang meme henono dak keklem itum jok ta chubut phudun hai bang ta ave. At katrak kapeso bang bo, tarkong ason lim ham, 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 ham. Chik ningkan isi aphi kahenolo mati lahai tovar. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council power amukha bang dolang chiruire pusi kipupu seta koson a power kachiruire bang ne PWD department ke akam ase abi thudel officer ma ningri thu. Neli arnisi lang dak PWD office kedam officer atum kamek neli si kapathirik dam hajat dove. La anan phuti koson kam avedet alangtum. Keklem ya kam ase dolo dak. Contractor atum pen kachingki than ni pu atovar ta avedetlo. Contractor atum sohi kuri dam, pine dak, pine dun tha pu athai ta avedetlo alangtum. Kamek-i loklok chalo. Neli ahok si kipu. Kachobei kapinchan alam kali. Pachisik sepin pen kali nangtum inquiry vang tame. Pension athak kaprek kaprek education school ahin tame. Lasonsi nangmanlo West Karbi Anglong along ke. Lasi neli kejutsi, neli ke APHLC party pinak apotsi, party alamthe si neli ningjepo, lasi neli alamthe ta pajutpon phitpo. APHLC party kehaiji aphan helo lelo don atum. Neli kachechar dam ateng ke. Muthe keklemji atum abangsi la non kedotang a-leader anchot abang ke hai un-edetji. Hai un-edetji alamthe kopilo. Rajniti, rat akheti, dak abang ke. Dak ke komane lam kani thekdun do, kani thekthedun do, lapen komane ke pasilur pekdun do, pasilur le lam ajat ningjedun do. Lasi dak abang ke rajniti along keklem ke ining, number one ining keding. Pen number two abang ke rat aphan kapeklam isi a-level. Isi bisar alam neli Socheng homosti, ba Hamren homosti, ba Amreng homosti amonit, ba Hamren homosti amonit pote, homosti arlo akesung, homosti arlo kopi ahemtun do-an, rat lapen riso ejang pen women wing atum sarpimar, koloso hem, kodak ahem asor lo, kopi asangho lo, chinilir anta party nangrem thektheklang. Neli aje papa ahut alam si neli pupo. Ahomosti amen neli pupelo. Lapen ke a-candidate amen ta pupelo. Aning oilak. Karbi Anglong Autonomous Council along EM anghoi chodong papa ahut election chepatedunlo, alangli election remdet. Remdet alamthe kopilo. Alangli ke isi a-level alongsi dokoklo. Pu rat abang ke alangli chingki chethan thedetlo ke. Diphu dokoklo. Diphu a-leader an ke chechini-etlo pen kaprek kaprek social organization a-leader pen chechini-etlo. Hala kachini, hala abang ke Diphu dokoklo, te opposition party ke abang ke rat pensi achu kachingtip te lang kachinglu le achoi keter amonit atum aphan abang pangrum lirlo, abang election chepahaidet. Non an remre pin. Te therak memelo hala, inut EM keman Karbi Anglong Autonomous Council along kemantang abangsi election remundet pute therak memelo. Pi pulo lo ke. Nangli jat a-party do tame rat pen mesen nai. Lapen nangli election kethur aphan jongsi kamatha dolo pulo tangte nangli homosti amonit ke nangliphan chini thai nangji, lapen nangli ta chini thai nangji, number isi ke. Lapen nangli alak alak ke kerap ke un-e sita nangli lam ethe pele thai nangji, nangli lun ethe pele thai nangji, hala helo rajniti keklem ke. Nangli kevangjilang apor ahut aphan, kehaiji aphan chematha do pulo tangte, neli APHLC party aphan dele pulilo, kaprek kaprek social organization, political party do-an aphan ta neli kapachini alamthe ke lahelo, neli kachechar ateng pulote. Bisar alam Hamren homosti pen inut amonit asong japo aphan candidate peklo pulote, halaso candidate ladak aporial doma ave, number isi, number hini ko-an bak lo kachechini, ladak homosti asor ko-an lo. Party a-level mo party nanghaidet lake thengtut aphan le ticket pida hai. Sita opposition party pen kachepahai pu abang ke sungpik. Sungpik alamthe kopilo. Dak abang tangka pen nangkenamji, nangkether nangkehap ta doji, ruling government atum ladak kachedan dunji, dhemali kali. Pen mo apor ahut ke abi chilut rep ahut ke prekpik ke election a-period ke. Lasi halahai atum kachedan dun pen karjap thip unji asong japo abang ke nangklang nangkok, nangklang nangkok lang. Lahelo neli APHLC along klemrap asong japo asong japi aphan neli kadokave neli ning aklong alam kapachini kangtung ke. Lapen ako itum kedamtang anta klempik paklo sita itum kachepaduk chet abang nanglang. Athe homosti 26 along pen tribal ke-ong muchot chot ke homosti 14 bak si do, homosti 14, 15 bak si do. Lasi lahai homosti along ta itum party kapangtangji aphan ke kaprek kaprek a-line pen kam keklem abang ke akenangsot lo. Central Committee aphan chikilok ba LA Committee aphan chikilok pen itum asai angdeng abang chepachunche pulote itum abangke non ningkan throksi nerkep lote ilitum ta sarbomji. Lapen ipiso iso do lahai atum aphan kachelana nangji, osomar chepethek nangji, lasi khei aphan lok kachepaduk pu abangke itum un-edetji. Lasi la non ke-un ahut apor kedo ahut apor kemesen apor Arnam nangkepek ahutsi ilitum abangke laso kesung pen abangke chepajokdun chodeng un pame nangpo, la kejoi nangkepidun abangsi. Neli Karbi Anglong arat aphan, APHLC along klem rapet asongjapo songjapi aphan kepachini kangtung ke. Klem klem alo sita itum kamatha aklong kapele lapen keklem aklong kapele abang akenangsot binong lang pu abangsi neli laso Facebook Live ahin pen kepachini kangtung kadokave atum ta. Lasi nangbar nangpo ke-ongdung asongjapo songjapi atum ta puthot kachesong ahong klam along klem rapet dam rapet lo pute itum kerem jalam asi avelo. Lapen itum kedamtang MAC election ahut ke itum lakh asi abat a-vote dolo itum along. Sitame non MAC election det pen ta itum along ke joining program kedeng lok lo mate. Ene program bitap te APHLC dam ke. Program kebi lote joining. Halaso ateng pen langdam pulote Central Committee atum ahisap do lahai nangthan thelang itum aphan sitame. Neli kachechardun phri phri ateng pulote itum along 2 lakh, 2.5 lakh a-vote abangke dokokji. Lasi dak abangke penang akaprek kaprek a-party nang kapacheho doji he. Kapacheho doji lake itum mathaplot un-e. Mathaplot un-e alamthe kopilo. Itum along kamatha ajakong do. Kamatha ajakong do lapen itum aphan bidi sore itum aphan nangpibom Arnam pensi. Kadokave aphan ta. Lasi ladak mai ning chipibom ne la ave. Congress ningkan 15 vanglo. Congress kevang ahut masi kaprek kaprek jaka sa problem pen chenglok, Dimasa aron pen chenglok, kaprek kaprek rat kesung dak dukpik lo mati. Lasi Congress a-government ako kevang thulang ko abangke Karbi Anglong ke helo chet lang neli kachechar mateng ke, lasi dak abangke Karbi Anglong arat ta phu chephang hoji akam kamathadun pharle pharlo ni akam masi ave. Dak abang itum mathathip nangpo. The isi a-district so itum Karbi Anglong son son district abangke national party kevang lo itum akhei abangke luksonpik. Luksonpik alamthe ke pilo bang angsong si kangjarji ke national atum ke. Itum ke kali ha aber a-level pensi vangji, aber a-level si MAC a-ticket ta pidamji mati. Bang direct Dispur ha Delhi. Man ma tangka ke bang un. Pute hala arleng ethe atangka lama ke bangji. Pura election khela phala ma ke klemji. Ehem chipaduk ya leve. Lasi mo apor mesen si lahai ke nangthanpo. Lasi dak abangke itum national party abangke ajirding delo ke hai Karbi Anglong abangke pen pura study Karbi Anglong arat neli chini ateng pulote. Pu nangkangdoidunlo, ene kam le BJP along dodun ta. Lasi itum kaphere ni alam masi avelo. Lasi mo party 2024 pen 2026 MLA election itum haivekji. Lapen re-election alam abang ta dovekji. Athe neli ta chingkibom Central Committee a-leaders atum pen, pen alangtum nangthan ateng pulote dovek si doji, dak opposition atum paningje ling paningje na. Mo apor si nangthan pulote. Pen dak lam achedan ori na lam ta ave, pen Facebook comment along achedan ori lam ta, the dopo, hala lo. Neli kachechardun ateng ke. Lasi neli kejutsi he nangtum kadokave aphan ta ning keme ning aklong pen, pen neli kaningje tang alam an kechokche dokok tahai, lasi karjudun si diya nangpo, pen komatne komatne aphan rodam peklok peklak ta do tahai, same itum neli ning kithi ning kipung pule kaningje kali, muthe lahai kechokche adim pute kapechokji aphan, halaso apharman si neli kaningje. Lasi nangtum kadokave aphan ta diya chongsi, peningve boi nangtum angno karjap lapen kaningje abangke, nonve boi la-ansi kangton iklo. Kardom.